Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sawuthetha ke lapha ke ngoSolomons, Dylan Solomons. UDylan Solomons ke namkhumbulo into yokubana ke ngomnye we-right back phaa kuqela ke leKaizer Chiefs. Ngomnye ke ikamva lakhe elithande ukuba mfiliba, elithande ukukekela phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Kuvaka into yokubana ke umfana omdala igama lakhe naye likhona kula magama wabadlali abangalishiya iqela leKaizer Chiefs. Khumbula ke into yokubana ke le ndodanyana ke yakwaSolomons kule season siphuma kuyo, umfana omdala udlale nje imidlalo eyi-19, imidlalo eyi-9 phantsi kweBetway Premiership, imidlalo eyi-9 eAfrika nomdlalo eyi-1 kwi-Carling Knockout. Bathi ke abasemfuthweni wolwazi okanye kwiingcuphephe zithi ngaphezu kwezo zinto, kwezo ngongoma, kubonakala ngathi iKaizer Chiefs ayinokwazi ukugcina umdlalo lola hlobo ohlutshwa zi-injuries, odlala imidlalo embalwa kusizini nesizini kodwa ixesha elininzi ulichitha kwii-injuries. UDylan Solomons ke ngomnye wabadlali abanemabhadi we-injuries kakhulu, ufana nqwa noGeorge Mahlow. Ixesha elininzi ulichitha ekwi-injury kunoba lichithe esebaleni. Loo nto ke banomthelela ke xa imanagement ifuna ke ukukunikeza icontract, yajonga into yokubana ixesha elininzi wena itimu le izuza ntoni na kuwe, yeyiphi na into efunyanwa itimu apha kuwe before bakunikeze icontract. Emveni koko ke bazawukhangela iperformance yakho kule season, bakhangela indlela oqhuba ngayo kule season, bafumanisa into yokubana ke ixesha elininzi usoloko ungaphandle zii-injuries, udlala nje imidlalo embalwa ulimale. Loo nto ke khokele into yokubana ke iKaizer Chiefs ithatha isigqibo esiqatha ngaphezu kwentloko yakho unguDylan Solomons esithi angeze ikugcine. Kodwa ke ayikabikho ke into ethi iKaizer Chiefs ayizumgcina uSolomons. Kodwa ebalekile contract kaDylan Solomons ifikelele esiphelweni. iKaizer Chiefs ayikacacisa into yokubana ke ithini na ngekamva likaDylan Solomons. Khumbula ke uSolomons umfana omdala phaa kwezemoro Swallows wajoyina phaa iqela leKaizer Chiefs. Umfana omdala kulapho ke umfana omdala afuna ukuzibonakalisa, kodwa ke eyona nto ke ingamandla ukonzakala zii-injuries phaa kumfana omdala. Uyabona ke umcimbi we-injuries uyathanda ukuvalela umdlali indlela, ngoba itimu ithi yawuthi ukujonga ifumanisa uba ikusayina isizini zade zantathu, kodwa kuzo zonke izisizini zidlala kule timu ixesha elinintsi usoloko uhleli kwi-injury. Yabona ke itimu ke once ikubona into yokubana ke kule minyaka emithathu ibikunikeze yona ixesha elinintsi usoloko ulimele, iyathandabuza ukugcina itimu, ngoba into ebalulekileyo netimu mayibe nento eyifumanayo kuwe, mayibe nento eyizuzayo kuwe. Injalo ke baphulaphuli ke asikalazi ikamva likaDylan Solomons lokubana ke lizawuphetha litheni napha kwiKaizer Chiefs, kodwa kubalulekileyo contract yakhe ifikelele esiphelweni. Ningangena ke nani ke baphulaphuli ke nitshone into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.